okuni enkolong e Jumatatu olari loo nkalifuni are o tomon oong'uan ntarikini 13 naa epuoi asimakini mashtaka. Najoki nchere kinepu ake iyata ilala najoki mesipa. Ore tee naishori bond oo nkeek ip imiet ashu cash bill oo nkeek ip uni. Neitu naa apalak amu medung enkop apa naing'ua ooloitai. Nayai remand napik te remand ilarin aare olapaitin 11 onkolong'i 10. Ore ntarikini 23 Rumande tu egirai aanya orkesi. Egirai aanya orkesi. Ore ntarikini 23 olapa le 12 olari loo nkalifuni are o tomon oile aa 2016 enkolong e Ijumaa nedung'i ina olong enkiguana naajokini kiteenaki enkeene oo ntarasi ashu enkeene e life sentence in prison ashu enkeene e maisha. Kanyoo itaasa? Nchere kinepu ake iyata ilala nitejoki linonok. Toning'o? Naajokini iyie oshi oata iltomia nayini nkeenta uni naa ore kuna keenta uni meeta kila enkeene naa naa imilioni tikitam neeku ore piitushuli neeku imilioni ntomoni ile ore inakata naa naa ketonita ninye enkitok ai itu ening'u apa enajitoi naasuju cell najoki kaikitik najoki ateenaki maisha neeku ijo shomo ng'ura inkera naisho apa iropiyiani apa naata mia mbili hamsini naisho shilingi hamsini nadoyio nalo se nalo Ama inakata pee kiyeni duo pee kijokini life imprisonment. Ore apa jokini life imprisonment kake naa akwet endamunoto ai embuku e Danieli ematua e ile orkeek le 16 nchere ore apa Danieli peepiki engumoto neyauni apa osoit aapik enkutuk engumoto ena ululu orng'atunyo peibelekenya aiba nepik olaiguanani tenebo ormishire lenye orkituak lenye peibelekenya aiba kake tenelo olaiguanani airrag nejo Bibilia nejo nidur injo nitu eyakini nkitanani enaa oshiake. Ore pee ekenyu neyoki engumoto nejoki Danieli ekitorripo Enkai ashu kintajeuwua Enkai oshi nisereme nejia amu itu asing'oki. Toning'o najo ore apa ibelekenya apa Enkai ormishire lolapa aiguanani ata ormishire lena magistrate nateena naa kibelekeny sinye Enkai. Ore taa apa enkirragata anaa simiti, ore apa nanu atii rumande natapetayie esimiti ilapaitin ile, enkiti miranketi agira apetaa. Mpaka ore kuna tokitin oonkonyek oloudo nesika taata nejing entoki naijo taata ore taata enoshi derekenyi oekenyi te kuna onyek oloudo. Neeku ore pairrag ore peesa ena nenkipande naa kaipipij enkima kuna onyek oloudo tenkaraki nyoo enkiti miranketi nabebek naba enaa ele duo ebebeki alang ele kimojino naa ninye irragie torfarata esimiti. Ore te cell eton itu ilo idie wueji te cell orpolisi naa esimiti ake narok ipetaa. Too lelo larin aare? Ah, ore te ore naa cell orpolisi nairraga nkolong'i are naa esimiti narok ake atepetayie. Ore naa te remand natepetayie esimiti lapaitin ile enkiti miranketi ake. Ore baada oolapaitin aare nitum enkiti mattress. Naa keetae duo nkuti matiresi niding'a ita aiding'a keya niding'a ometaa penyo nitum eniimie enkeju. Ore shoo keeku penyo etii ilo shoo kewarie. Ore ena aji nikirrag naa keikeni ompaka shoo nirragi shumata shoo. Kai. Naa ore ninye piilipuka shoo kewarie naa kiumia lelo tung'anak. Ee. Amaa lapa tung'anak lapa wenye walikukosea kainyoo naa indim atiaki? Ajoki lelo payiani woyie atapalikia ntae. Naa tenaa iyatata apa nia pimirimiri kulikae tung'anak, emintoki aamir iltung'anak ng'ole nishir iltung'anak nishir inkera enye nelotu eng'oki teshumata. Neeku teniata nia piimir likae tung'ani eji peelo aiumia te jela nitoni aboitare inkera inonok ake keok eng'oki. Neeku ore loata ina duata ashu oloata ina nena duo baa entung'uai. Mary Supet Show, inspiring lives. Olaing'urani le Mary Supet Show supa oleng te pooki wueji nigira atumie iyiook tena rishata. Agira aitoomon uh, enenkolong e taata nagira ajoki karibu sana eh, kipoito atum enkipindi sidai nikijo ene Mary Supet Show Inspiring Lives kiyaku oshiake nkaatini nikijo pee kimbelekeny nkaatini naibelekeny olosho le maa nkaatini oltung'anak oota mbaa naimaitie neeku champions uh, olaing'urani le Mary Supet Show. Kore taata tena olong naa kiata Ole Sandero oing'ua idia shoto oloitai eteenaki apa ninye te eh, amekuwa prison for 10 good years 10 good years na kore makosa apa natejoki etaasa netuoki adol ajo hakuwa amefanya makosa kama hiyo. Uh, olaing'urani le Mary Supet Show na yani ketiu apa anaa keiteenikiaki entoki neitu eas lakini yeye aliwasamehe neeku maape nabo o nabo kigira aing'or enkatini enye egira aliki iyiok vile ili happen mpaka nelo gereza mpaka naa nelotu apuku olaing'urani le Mary Supet Show. Agira aomon pee subscribe to my YouTube channel pee kitum aatabaiki iltung'anak kumok. Kore saizi nikigira ake abulu enaake enaake. Thank you so much for subscribing to my YouTube channel. Kore teeyie leton eitu subscribe hapo chini finya hiyo subscribe hapo chini and you will have supported me, utakuwa umenisupport sana. Neeku karibu nabo o nabo kigira aapuo dukuya. Karibu oleng. Ashe naleng. Eh, toliki oloing'urani le Mary Supet enkarna ino niroroki. Ore toonkarn ainei naa kaji Samuel Santore naing'ua idia kop oloitai ewueji neji Morijo Oloita kopikop enkare Narok. Neeku airoroki olainining'oni pookin le Mary Supet, irmaasai pookin ata leme irmaasai loning enkutuk ormaasai etii ake irmaasai pookin otii enkare Narok, Olkejuado, Laikipia, Samburu, lotii Embaringo, lotii Marsabit lotii Tanzania olotii seuseu pookin nalulung'a. Ajoki intae entasupa najoki intae misi Olaitoriani. Amen. Amen. Ashe oleng, karibu sana Ole Santero. Santore. Ole Santero. Santore. Ole Santore. Ndio. Karibu sana ena rishata e Mary Supet Show. Toliki iyiook ajo nyoo apa nataase ompaka nikiyai gerezani mpaka niton 10 years. Ore apa ntarikini 10 olapa le January 2014 enkolong e Ijumaa ashu kasi imiet ena najo Oloitai neponu nikitum apa nikiaku nikira apa ile. Ore iltung'anak okuni naa ninche apa olopeny ilala ore irkulikae okuni latii nemekire apa ilopeny ilala. Kake ore apa tiatua iltung'anak aare naa ninche apa oota ena deal. Ore naa nepuo ninche ilopeny ilala ning'ua ilala nejo naa ele tung'ani nchere kara olainyiang'ani kake kaanyita ena ropiyiani meyauni. Nepuo olopeny ilala ning'ua ilala ning'uari iyiook kira okuni. Ore tiatua kulo tung'anak okuni ore iltung'anak aare apa oota deal naa amir lelo tung'anak aare kake nibung'i iyiook pokira okuni neyai iyiook ompaka Naikara. Ore peepikini iyiook Naikara etipikakita iyiook irkataati ashu aa mbingui nitadouni iyiook tengarri. Ore ake pitadouni iyiook tengarri netoni aitamaa iyiook kake etipikaki ninche ewaki ninche enaa nkejek 10 Naa naatoni nanu openy naitamaita kanyoo iasita najo ore oshi esiai naasita naa katurisho oshi olchamba obaya eka nabo nagira aponaa neeku itu aikata iar iltomia itu aikata imir ilala itu aikata amir. Ore taa tine ake naadumuni aapiki engarri nayauni ompaka enkare Narok. Nayauni cell nabik inkolong'i are enkolong e jumamosi o jumapili ore ntarikini 13 o 14 ntarikini 13 nayai eponu aasumaki mashtaka. Najoki nchere inepu ake iyata ilala najoki mesipa. Ore tee naishori bond oo nkeek ip imiet ashu cash bill oo nkeek ip uni. Neitu naa apa alak amu medung enkop apa naing'ua ooloitai. Nayai remand nabik te remand ilarin aare olapaitin 11 onkolong'i 10. Ore ntarikini 23 Romande tu egirai aanya orkesi. Egirai aanya orkesi. Ore ntarikini 23 olapa le 12 olari loo nkalifuni are o tomon oile aa 2016 enkolong e Ijumaa nedung'i ina olong enkiguana naajokini kiteenaki enkeene oo ntarasi ashu enkeene e life sentence in prison ashu enkeene e maisha. Kanyoo itaasa? Nchere kinepu ake iyata ilala netejoki linonok. Toning'o naajokini iyie oshi oata iltomia nayini nkeenta uni naa ore kuna keenta uni meeta kila enkeene naa naa imilioni 20 neeku ore piitushuli neeku imilioni 60. Ore inakata naa naa ketonita ninye enkitok ai itu ening'u apa ninye enajitoi naasuju cell najoki kaikirik ake najoki ateenaki maisha neeku ijo shomo ng'ura nkera naisho apa iropiyiani apa naata mia mbili hamsini naisho shilingi hamsini. Nadoyio nalo se nalo Ama inakata pee kiyeni duo pee kijokini life imprisonment. Ore apa jokini life imprisonment kake naa akwet endamunoto ai embuku e Danieli ematua ile orkeek le 16 nchere ore apa Danieli peepiki engumoto neyauni apa osoit aapik enkutuk engumoto ena ululu orng'atunyo peibelekenya aiba nepik olaiguanani tenebo ormishire lenye orkituak lenye peibelekenya aiba kake tenelo olaiguanani airrag Nejo Bibilia nejo nidur injo nitu eyakini nkitanani enaa oshiake. Ore pee ekenyu neoki engumoto nejoki Danieli ekitorripo Enkai ashu kintajeuwua Enkai oshi niserema nejia amu itu asing'oki. Toning'o najo ore apa ibelekenya apa Enkai ormishire lolapa aiguanani ata ormishire lena majisiri naateena naa kibelekeny sinye Enkai. Ore taa paadoyio nalo nalo jela nalo abik inkolong'i are amu weekend nairriwaki apa entomononi ai enchata ooropiyiani nairriwaki sinye referral letie toloitai le Shimelok enchata ooropiyiani yiolo sinye olalashe lai neyau enchata naigeri apa ore apa ena shata nairriu enkitok ai naa ninye apa aigeri appeal paalo high court mekure naa lower court Pee inko orkesi. Alo ai appeal natanya kagira naa anyare ena keene. Nabik nkolong'i 21 te jela enkare narok ore ntarikini 14 olapa le dukuya 2017 enkolong e jumamosi naya enaiposha. Nabik ilapaitin aare tenaiposha yaani nkolong'i 71 nkolong'i 71. Ore ntarikini 23. 26 olapa le liokuni 24 2017 arashu olari loo nkalifuni are o tomon o naapishana netumiyo Narok. Nelotu orfile tiatua ilapaitin imiet apa laajokini apa keishu ilarin imiet eitu ilotu proceeding amu keetae proceeding nailepu te lower court nelo high court peesujari ena Nesieku asieku. Nesieku oleng nateyiara apa iltung'anak keishu ilarin imiet kake neomon Enkai nibelekeny Enkai nelotu tiatua ilapaitin aja imiet. Ore naa ina kata etiiki ina process eetae apa siasani emanari neetae siasa napa e 2017 neng'amari olayi le dama ajo kiata oltung'ani oyena maata taa apa olakili te law court kake ore paaeni nelotu apa oloyanyiti osenetai le dama nelak olakili olakili oji Lel nelotu apa ninye ine neiger submission ore ntarikini 16 olapa le liong'uan 2018 olari loo nkalusuni are o tomon oisiet naisumaki nitokini adung'ie enkiguana ng'ejuk Ehe. naajokini Neeku tenaa keena apa nikisaidia ole dama noto olo. olakili ninye apa otalaa olakili amu meeta entoki nalaki olakili toning'o naa katinyoki enashe ore peedung'i enkiguana eniare aa ntarikini 16 olapa le olapa le liong'uan olari loo nkalifuni are o tomon oisiet nejo ore apa account 3 entoki naji dealing inchinda apa amu meetae apa exchange ooropiyiani nemeetae bargaining apa elelo ala ore account 2 sinye naishinda neeku account 1 natelekua nepiki kando kuna milioni 60 tenebo okuna keenda pokira uni e maisha naeni olari obo le million nabo olarin 10 lemeeta nyoo fine neeku ilarin 11 ore paalo jela nitaini ilarin 3 olapaitin 8 naing'uikini ilarin 7 olapaitin 4. Ore naa aturumoyie apa te rumaan ilarin 2 olapaitin 10 ore paapudaki pookin neponu aaku ilarin 10 olapaitin 3 onkolong'i 11 enaa paapiki irkataati. Neeku meikenari ninye remand. Eitu apa eikenari amu teneeku apa eikenayioki remand anaata anaata ilarin 3 enaa paaipang te jela. Neeku etotona ore akeyie paapiki irkataati atobiko te cell mpaka te remand we nkeene naa ilarin 10 olapaitin 3 onkolong'i 11. Apaelong ntarikini 23 olapa liong'uan lele ari le 2024 atupukuo. Apa elong ake. Eh, apa elong olapa obo taata aata onkolong'i. Naa kajo toliki sii oloing'oni le Mary Supet ajo kajo etiu jela atua. Ore jela naa itorrono, kajoki ore oltung'ani otii olaaning'ito akeyie ening'oto enkutuk e maa tenining enkiti ashu esapuk. Ore jela ormanyara otii jela naa itorrono neeku torripo kewon. Amu tening'or oltung'ani, teniwosh oltung'ani, tenilo apurroo enkiteng' oltung'ani, tenisim oltung'ani aya imali enyenak, tenibatat enkitok, teniboitare enkerai kiti neitu iput ilarin 18, teniyem enkerai kiti, tenipejoo imali oltung'ani. Teniar entim nai matejo mbaoi tenikimbung'i naa ekiyai jela naa ekipuo aanya ilashe nilo anya enkurma naa ekinkeni katitin ile tenkolong. Katitin ile kakwa duo apa ngolikinot indim ake atejo kwa Ore naa ngolikinot tendorrop kitang'adieki iltung'anak linonok. Teniata apa enkitok onkera kitang'adieki, teniata nimiata enkitok niata intoiwuo niata kulikae shoreta kitang'adieki, ore inoshi sikarini tiauluo kitang'adieki pookin. Naa keeku kulikae likintore. Keaku tiabori iltung'anak itii. Ee. Oo duo mkilala mko mnalala. Ore naa tenkirragata naa keetae ilashe neya nelaini enkare. Paa kaitumiamia enkare enkolong. Eishoru sirkali enkare kake ketii nkolong'i naalaini duo melauni nkolong'i pookin. Ata eniokuoko? Ketii ketumi kake keya neeta challenge keya nelauni enkare. Ore enkirragata keya naa simiti ore apa nanu atii rumaa natapetayie esimiti ilapaitin ile enkiti miranketi ake agira apetaa. Mpaka ore kuna tokitin oonkonyek oloudo nesika taata nejing entoki naijo taata ore taata inoshi derekenyi oekenyi te kuna onyek oloudo. Eh. Neeku ore pairrag ore peesa ena nenkima naa kaipipij enkima kuna onyek oloudo entiaraki nyoo enkiti enkiti miranketi nabebek naba enaa ele duo ebebeki alang ele kimojino naa ninye irragie torfarata tesimiti. Ehe. Ore te cell eton itu ilo idie wueji te cell orpolisi naa esimiti ake narok ipetaa. Too lelo larin aare? Ah ore te ore naa cell Te remand. orpolisi nairraga nkolong'i are naa esimiti narok ake atepetayie. Ore naa te remand natepetayie esimiti ilapaitin ile enkiti miranketi ake. Ore baada oolapaitin aare natum enkiti mattress. Naa keetae duo nkuti matiresi niding'a aiding'a keya niding'a ometaa penyo nitum eniimie enkeju. Ore shoo keeku penyo nilo shoo kewarie. Ore ena aji nikirra naa ikeni ompaka shoo nirragi shumata shoo. Kai. Naa ore ninye piilipuka shoo kewarie naa kiumia lelo tung'anak. Ee. Naa keeta challenge kumok oleng neeku ore tendorropo entapaash intorrok. Entapaash. Hoo duo naa kelo taa nikimbung'i itu ias nena. Eya duo nimbung'i oltung'ani ata itu ias. Anaa iyie. Ee. Eya nikimbung'i imaniki iima ine wueji ashu iboitare orpayian Nibung'i ele payian nikipudakini neji iboitata pokira aare nilo aiumia tentoki nimiyiolo. Ee. Ketii duo iltung'anak loinosu ajo eh, yani wao wamepitia hizi mashida like ibung'aki ninche meeta entoki nataasa. Irkumok etii lotaasa netii litu eas. Netii ninye olotaasa naa kejo kweli ataasa apa kake aiwe aiwe airridua taata. Aewuo airridu. Aiwe airridu te jela. Ehe. Ee. Wow. So Ndio. Ore sii enkae ore apa lelo apa amu atobiko atagore lapaitin ile kila ari apa Yeah, yeah, kake ina na- atapalikia naa apa nena aishu apa ina uchungu to yani ina mion apa aishu. ketii apa enkata niata bitterness. Ah, oleng lapaitin ile. Ehe. Te 2014 akeyie kuanzia January mpaka karibu mwezi wa saba hapo. Eh, kake naishu oshi ina mion. Ore ninye toolapa tung'anak aare laatimira netoomono obo msamaha telde ari ng'ole. Oltung'ani apa lorkalenjin kake ore olapa lormaasai itu aikata ninye eoshu esimu. Eh. Nining emion nijo kanyoo aitaas? Najo tenapaliki amu katajeuo. Naiquote naaji embuku e Mathayo ematua e ile orkeek le 14 ole 15. Naitoki aiquote embuku e Marko ematua e 11 orkeek le 25 o 26. Yes. Kejo ore peeta tapaliki iltung'anak naa ore ake peeku naa inakata kipalikini siiyie. Ore ake peeku itupaliki iltung'anak nikipaliki intae papa lang otii shumata. Neeku atapalikia apa tenkaraki ilo rorei paapalikini sinanu. E kama ina saa inapita bitterness ka e kanyoo yani ikintala eseriani. Naitalala eseriani amu kaning emion oleng amu atunguayie inkera aa dorropu naing'ua enkitok nemeeta aitoki naa nanu apa duo naing'uraki kuna kera endaa enkila naishop ashu entoki nalakieki sukuul nameyu naa apa oleng tiaraki nena kake nalotu oshi aiwuang'ie ina mion. Niwuang'ie kabisa. Kabisa kabisa nawang'u oltau pii. Yeah. Naa kajo ore loota emion entapaliki irkulikae. Yes. Eh. Amu etii iltung'anak laa mepaliki iltung'ani. Ore naa ore naa Nemuoi. paliki oltung'ani naa ekintanyamal endukuya. Neeku enaikash enipaliki pee kipalikini sinye amu kinyal elde ninyala siyie irkulikae. Neeku enaikash enipaliki pee kipaliki sinye Enkai Enkai natii keper. Pee kipaliki sininye iyie Enkai Yes. natii keper. Nyoo naaji ah, indim atiaki irmaasai? Ore eton eitu irorie irmaasai, Ndio. iyie shomo ake ainepu entomononi ino. Etii enkitok ang endelea ninye oleng ore amu ashomo apa ainepu ore apa paimua tenkop natung'uarie nearuni apa tilo shamba amu etejoki amu eitu nai alimu ina bae etejo ah eteenaki emorua life mekure epuku ina morua te jela Neeku etii- nenang'uni itu taa dii aikata earuni inakata eton maena ore ake paeni life sentence nearuni nelo enkang enye neeku bahati nenyokinyok eeta apa irkuti paek oonoto tilo shamba apa latung'iyia loturito nel ni- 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 ninyiang'u emplot neshet iyio metaa ninye emanya nalo ainepu ina plot emanya etii emuatata oontare ine etii pooki toki natii inewueji neeku enkitok anyuani oleng kaipongesa oleng ina kitok ai Wow, etii apa iltung'anak lootejo ah, ah, ore amu kiteenaki ah, meeta enajo. meekure epuku ena moruo injo injo alo amanaa te jela Neoruni olchamba. ee neoru duo apa ilchambai amu medung'o naa ina kop tenakata egirai aiteruni aadung nearuni naa apa kake nemayian naa Enkai netum ewueji netamanya emplot naa ore naa tenakata meeta oltung'ani oru amu kelaa Wow. Nito nikimayian ore sii iwikii naaponu kepuoi aoriki ilo tung'ani eeta olchamba lenye metaa meeta oltung'ani likintoki alotu Ata arara sinye neeku ore naa lekua apa otarutua netaa naa enkurruna ake teninche pooki kata Amu etaa naa ekinchori. amu atupukuo naa amu tejo amu mekure apuku najo naa apa loibon olelejare lelo ee Kanyoo ijoki entomononi ino? Kajoki entomononi ai entomononi ai nanyor amu keji toonkarn enyenak keji Beatrice Sialo Santore ashu Mama Timothy amu nejia ejo olayioni kajoki mikitamayiana Enkai najoki tobiko inji najoki tonyua Yes. Naa teomon Enkai pee eng'adaa Enkai irmang'ati. Netii enkerai form 1. Etii olayioni form 1, ele ayioni botor keji Timothy. Netipika? Oisho ore naa oshi atii jela naa mayian Enkai natii sponsor atii jela entoki naji Faraja Foundation. Neeku ninche ogira alaaki Enkai ore ore duo duo enkinyang'akinoto oo ntokitin naa enkitok nainyang'aka. Neeku ena sponsor ake natalaaki sukuul, etalaaki enda term natulusoyie wena. Ndio. Kanyoo ijoki irmaasai? Kajoki irmaasai Ore piilo ailepie Enkai niwosh oltung'ani naa jela nigira aipotoo. Ore piimurat entito pee kimbung'i naa jela nigira aipotoo, enkamuratani jela nigira aipotoo. Teninchooyo ormoruo enkerai kiti orpayian enkerai kiti tenebo woina tasat natoiwuo ina kerai kegira jela aipotoo tenaa enkerai kiti. Oloyam enkerai kiti egira jela aipotoo. Ore enkerai oolarin enkolong nabo mpaka ilarin 12 tenikimbung'i naa maisha kieni. Ore ena ilarin 13, 15 mpaka 15 naa enkeena oolarin 20. Naata larin 16 mpaka larin 17 onkolong'i 29 amu eton itu abaya larin 18 Yes. Naa larin 15 keeni. Ore kulo kijanani ooji oota girlfriend amu ina ina entoki naitumika oshi taata. My friend ore ake pee kimbung'i ilo ake anya maragwe either larin 40 either 30 years miaka ishirini kumi na tano larin liabori oleng naa larin 5. Wah. Girlfriend ena naata tiabori ake 17 Tenikinepuni. Girlfriend. Bas umezama jela. Teni- Naa kajoki irbarnot Entapaashare ina ina. Ee. Kanyoo ijoki ilarikok lang? Ore ilarikok lormaasai lotii amu etii Tanzania otii Kenya, kajoki emintoki aaku tenkata e siasa kikunyaki iltung'anak. Enchoo aaku ore erishata pookin etii siasa ometii, entupunyaki irmaasai, entupunyaki iltung'anak pookin, entaramat iltung'anak pookin. Entung'uai sii ena siai ena naji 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 enegilat sijui nyoo enetoroteki apa eneporori. Entung'uai nena pookin naamirit olosho. Yes. Naa ina ore pee eshomoita iloshon dukuya ashu iloreren meeta ninche eneporori. Nemeeta ena naji sijui enioshon sijui orpurkoi ele sijui oloitai ele sijui olodakilai ele meeta ninche iloreren ina. Eetae sii enaji ene sijui oldomong'i eetae orokiteng meeta ninche iloreren ina peeshomoita iloreren dukuya. Neeku ore ena kweli keeta taatoi irgilat kake enipik tiatua erikore. Yes. Nentataaniki irmaasai entaretu iltung'anak amu ore ninye irbarnot etarruoitie. Ore sii iltung'anak ootupukutuo te jela anaa nanu namara sii duo apa olainyialani duo liatua duo irmaasai loinyial iltung'anak. Embung'a iyiook embung'aki enkoriong. Ndio. Kanyoo iyieu nikintaas irmaasai? Ashu ilarikok? Ore tiatua ilarikok amu ninche naa otii Enaa esiai Kang'as aaku ore ilarikok kang'as arinyoki iltung'anak aare ilarikok aare enashe. Atejo tele dama atalaka apa olakili kajoki ashe oleng. Kitalaka apa mikiyiolo nikimayian Enkai. Ore eniare atupukuo nyaaki sapotoki amu atupukuo naa amu kitareto apa atii korokoroni ara naa ormabusui meekure naa ara ormabusui atupukuo sapotoki. Eniare ore Soipan Toya etareto apa entomononi ai eimu enkae mama nayamita enkang ole Meipukiti ole Nkiding'a toloitare entasikira. Neishori apa emashini oo nkilani naa keripisho apa enkitok neeku ina mashini naibung'a nkera mpaka tenakata ore ninye ng'ole paapuku ina mashini egira aripishore enkitok ai. Naa kajoki kimayian kimayian nena kera apa naitotie ina mashini neeku ore amu atupukuo kayieu naa Samuel Santore amu itu aikata ninye adol atodua taa ninye nkolong'i are kake itu aikata kirorokino. Neeku naa ore amu atupukuo nyaaki mbung'aki enkaina. Yes. Yes. Eh, iyieu esiai tenaa biashara iyieu nias? Ore duo tenanu olee ma ore naa meekure etumi irkasin naa amu maata nanu enkisuma amu ore enkisuma ai naa class 7 kake ore naaji paatum ore apa enduata ai oleng naa paas biashara. Neeku ore naaji paatum income duo iropiyiani duo capital naa kaas biashara either biashara oonkineji ashu ai biashara ake. Ndio neeku ore nanu naa ma tenetumi esiai sawa kake ore duo naaji entoki duo duo nagira ailenga oleng duo tenishoru Enkai amu kishoru naa paatum entoki naasie biashara. Ndio. O paatum entoki nanya nkera amu etaa kejoki nkera ajo mpapa kanyoo dii apa iyawua. Yes. Ee. Sawa sawa kinchooyo namba inonok. Ketii apa nkulie tokitin niasitata tiatua jela? Ore jela aisomea aata certificate 12 naata diplomani are. Yes. E theology taa. Naata ene peer counseling nabo. Ndio. Neeku ore taata ore sii atupukuo te jela ara senior pastor. Neeku kara sii dii olalikioroni. Yes. Yes. Wow. Ndio. Kanyoo naaji indim atiaki Enkai? Ore Enkai karinyoki Enkai enashe amu ore entoki edukuya aishoo enkishui. Ore eniare aishoo biotisho. Ore eneuni aishoo eyiolounoto. Aishoo sii enkitok. Enkitok nadupa. Naishoo nkera. Neeku karinyoki Enkai enashe oleng. Ee tukul. Wow. Amen. Ashe oleng. Paa kamaa lapa tung'anak eh, lapa wenye walikukosea, kanyoo naa indim atiaki? Ajoki lelo payiani woyie atapalikia ntae naa tenaa iyatata apa nia pimirimiri kulikae tung'anak emintoki amir iltung'anak amu tenishir iltung'anak nishir inkera enye nelotu eng'oki teshumata neeku teniata nia piimir likae tung'ani eji peelo aiumia te jela nitoni aboitare inkera inonok naa keok eng'oki neeku ore loota ina duata ashu oloota ina nena duo baa entung'uai atapalikia sii lelo pii metaa metii okinya odeke tenchoto ai ah matapalikia pii Eh, ndio ashe oleng. Amen. Nchoi namba inonok. Ore nambai ainei amu kaji Samuel Santore nambai naa 07 68 69 58 55. Ore naa tenkutuk ormaasai naa tenkutuk ormaasai naa ormosori naapishana ile isiet ile naudo imiet isiet imiet imiet. Wow, asante sana. Olaing'urani le Mary Supet Show ketii namba enyenak hapo chini eh, naa indim ake aisapoto show capital ata mayiana sininye ndio apate kurecover lelo arin tomon apa loototona tiatua korokoroni. Netii sii enkae toki tumejifunza ya kwamba pee kipaliki yani pee mikintoki aata bitterness nikinapaki iltung'anak. Neeku mirura tenkaraki imbaa oltung'ani, ining'oki oltung'ani olom eh, arashu ilo aas makosani eh, itoning'o ajo ore teninyiototo adumu enkaina aar oltung'ani tayiolo ajo koroko jela nikigira aipotu. Yiolo ajo atodua apaelong enkiti ayioni nataara orpolisi tenewueji te Nairobi. Yani alikuwa agira aar nemeyiolo ninye ajo nyoo nagira aipotoo. Neeku ina paagira ajoki olaing'urani le Mary Supet shomo mataa iltung'anak oopaliki irkulie mataa iltung'anak oitoriori. Toorishat pookin naa ketum Enkai e shumata atamayiana iyiook. Ore sii enkae bae nagira aliki nchere kama uko na bitterness, you are bitter because of somebody who has wronged you, ayieu ake najoki tapaliki ilo tung'ani. Amu ore ake piipaliki ninchiu, ing'ura siiyie tenakata ele ele tasat ajo etapalikia ninye ilapa, imagine watu wenye wamekusababisha 10 good years. Those are many years lakini unaona yeye kegira ake alimu meeta bitterness tiatua oltau lenye idipa apa atapaliki. Amu etayiolo ajo ore teninap oltung'ani tiatua oltau lino niroshiu oltau lino miata eseriani, mikiret endaa yani meeta entoki nindim ataasa tenkaraki oladuo ola liata tiatua kewon ino. Neeku tenetii oltung'ani likinkosea mwachilie msamehe ee amu ejo ninye Enkai don't revenge. Kore revenge naa Enkai eng'uikini. Minyototo ajo ore amu kitoosho siiyie tolalem naa olalem aarie. Hapana, zingine unaacha na Mungu mwenyewe anafanya ana revenge kelo Enkai openy alo a, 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 nchoo kore ilo arrabal nchoo epuo Lenkai wewe unaachilia watu kwa roho yako. Agira ayioki erishata sidai namayiana olaing'urani le Mary Supecho ashe oleng uh, ole Santori. Amen. Thank you so much. Kimayian Enkai naa Etejo ninye ore ilarin loinasa olo Ore sii enkurto enkop yes enejo te Kiswahili nakurejeshea. nakurejeshea Joel chapter 2 verse 25. Enejo nami nitakurejeshea miaka iliyoliwa na nzige. yes Ndio. yeah kikishukoki Enkai lelo arin Amen. linonok Amen. amu iyiolo ajo meeta entoki nemeeta enkipirta Amen. Ah, Tiabori tiatua enkolong. yes Ndio. neeku ah, asante sana nagira ajoki olaing'urani le Mary Supecho subscribe to my YouTube channel hapo chini amu keret iyiook ina pee kitum aatabaiki iltung'anak kumok netum ele kilikuai atabaiki iltung'anak kumok na utakuwa umenisupport. Agira ayioki erishata sidai namayiana kaaji Mary Supet Eneleshao aka Nayau Osim. Mary Supet Show, inspiring lives.